Bap bhei ma bon lok, aro ekko nuo video loi elung. Ibe olode je tumi por degor, iben olode Ajasora Gyanankur Buddho Viharot decoration gora or. Ejette 4 tarik, 5 tarik Kothin Sibor Dan obatte jar. Ei sen ecche apadoto ittu song decoration gora oye. Te aro bagi age. Seniyo ei bidiredi complete guritte jebong. Aro ittu dole gurinei mui video ekko banei dim aro. Jehetu dol lage para gurinei. Iben je getto iben degor, iben ejo decoration ejo bohut bagi age. Aro banebar aro degebar aro balokkani bagi age. Jara jara mo video sor ba seba ekka mo channel-ot ei guri thakko. Mui aro helle posso dalim aro goda pure purai. Iben getto cross gorongotte mui ette. Te ubon olode second getto, mondiro getto. Iben olode weaving hall-ot jaide pottan. Iyot lekkon, oi to weaving hall guri age. Se lole degede, thik iyot degede indi jabo toledi jana. Ejo light-tun abani age andar senotte. Hakkon thago, ibe mui ekka weaving hall-o light-tun jalei dong. Jolloni. Ei por oye, sei paror. Iben olode magunore iben buni ekke iyot. Iben taratte goda jai jokkol guri de oye. Tara 4 tarigot ma bonun somi somai ei ben goro bidire tara iyot punyo ongso bak lobak. Retto bo guri urai. Retto bo sibor buni bunai punyo ongso bak lobakki. Ei seni iben tarare goda jai jokkol guri de oye, tumi sei paror. Jara jara sor video bo doye gurinei like, comment, share goccho. Iben jehetu jara no debak siguniyo degon para. Ajasora Gyanankur Buddho Viharot hingiri sajadon, hingiri decoration gocchon. Hubot bunibek tarayo sei paron para jagattun. Iben toma idu hojoli viewers. Hamakkai gurinei ekka share, like guri do. Iyen bekkune degon para. Iben toma sidu hojoli rolo. Te aro jara jara ebatte mone hoi hamakkai gurinei 4 tarigot belle madan ei pariba, Ajasora Gyanankur Buddho Viharot. Ibeno toma sidu battoni rolo.